इदं कोपन भिक्खवे दुःखं मरिद सच्चम ជាប្រធមខ្ញុំកណ្ណាសូមនមស្ការចំពោះលោកចាស់គ្រូដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លានិងសូមនមស្ការចំពោះព្រះធម៌នៅក្នុងថ្ងៃនេះហើយចម្រើនពរដល់ញាតិញោមជីវិតបរិស័ទទាំងអស់បាទសុខបានសេចក្តីដែលបានមកសិក្សាព្រះធម៌នៅក្នុងថ្ងៃនេះអញ្ចឹងអស់រយៈកាលពីថ្ងៃកន្លងមកហើយដែលលោកចាស់គ្រូបានបុគ្គលភារកិច្ចឲ្យខ្ញុំកណ្ណាទាំងពីរព្រះអង្គ មានព្រះអង្គហ៊ុនហួរនិងខ្ញុំកណ្ណាផ្ទាល់ហើយក៏រួមនឹងព្រះអង្គវត្តឈើទាលដែលបានជួយនៅក្នុងរយៈកាល២ថ្ងៃហើយរយៈកាល២ថ្ងៃនេះក៏បានរួចខ្លួនហើយញាតិញោមណាអញ្ចឹងគឺហើយឯកការដោះស្រាយនៅបញ្ហាផ្សេងៗដោយដែលលោកគ្រូបានស្ដាប់ប្រសាសន៍ឧបាសកកែវឈុនទីមកឲ្យរៀបរាប់ចំណុចខ្លះ ដោយដែលញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទកាលណាគ្រប់ព្រះអង្គដឹងហើយថាការដែលដោះស្រាយនៅបញ្ហានោះអំពីសំណាក់ព្រះអង្គគ្រូក្តីអំពីសំណាក់បុគ្គលផ្សេងៗក្តីក៏សិតតែសិក្សានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយក៏ការវេចញេសិលមិញនោះក៏រៀងខ្លាំងៗតិចដែរលោកចាស់គ្រូក៏ខ្លាំងមិនព្រមដែរមកយើទៅមិនព្រមទេព្រោះឲ្យសិតបញ្ញាទៅញោមដែលមិនព្រមសិតឲ្យខ្លាំងអវិធម្មដែរ មិនធម្មតាណាដោយញោមភេកអីសិតញោមអវិធម្មអញ្ចឹងគឺសិតតនិច្ឆ័យអញ្ចឹងក៏ផ្ដល់យោបល់គ្នាហើយក៏មិនតាន់ថាយ៉ាងម៉េចទេសំណួរហ្នឹងគឺមុនដំបូងព្រះអង្គហ៊ុនហុលចាប់ដើមលើកពីពេលដែលខ្លាកំពុងតែណែនេះឪពុកកំពុងតែកញ្ញៃឪពុកអញ្ចឹងទៅកូនក៏តាំងចិត្តថាជួយឪពុក ប៉ុន្តែដល់ពេលបាញ់ទៅបាញ់ទៅត្រូវឪពុកប៉ុន្តែມັນបានសំដៅយួរជីវិតឪពុកទៅគឺសំដៅយួរខ្លាហើយដល់ដល់ពេលញោមទាំងពីរនាក់នោះគាត់ថាត្រូវអនន្តរយកម្មដោយសារសំដៅជីវិតណាក៏ដោយມັນជីវិតណាក៏ដោយក៏នៅត្រូវអនន្តរយកម្មដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏កណាច្រើនព្រះអង្គរួមទាំងញោមវាសកកែវឈន្ទីក៏ដោះស្រាយថាមិនត្រូវទេ ធัวដូចជាអនន្តរយកម្មមាន5ទាំងអស់ណាមានមេតុខិតសម្រាប់ម្ដាយបតុខិតសម្រាប់ឪពុកអរហន្តខិតសម្រាប់ព្រះអរហន្តដែលអស់ទីលេសហើយនឹងលោហិតតុបាទញ៉ាំងលោហិតព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឲ្យពោះពងហើយនឹងសង្ឃភេទ8សង្ឃ ពិនសំណួរទី1នេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងសម្រាប់អ្នកមានគុណគឺឪពុកដែលកំពុងតែប្រយុទ្ធជាមួយនឹងខ្លាអញ្ចឹងជីវិតិន3មាន2នៅក្នុងអនន្តរយកម្ម1 2 3ពាក់ព័ន្ធជាមួយបាណាតិបាតអញ្ចឹងយើងត្រូវវិនិច្ឆ័យថាបើយើងវិនិច្ឆ័យទៅវាចូលនៅក្នុងបាណាតិបាតហើយបាណាតិបាតនឹង ចំទៅលើបុគ្គល3ហ្នឹងគឺម្ដាយឪពុកព្រះរហន្តគឺអនន្តរយកម្មតែប្រសិនបើវានិច្ឆ័យទៅវាមិនមែនជាបាណាតិបាតក៏មិនមែនជាអនន្តរយកម្មដែរនឹងចំណុចទី1ត្រូវចាប់ទៅនឹងឲ្យបានអញ្ចឹងយើងត្រូវសច្ចៈត្រូវចែកជា2គឺសម្មតិសច្ចៈនិងបរមត្ថសច្ចៈនឹងបរមត្ថសច្ចៈអញ្ចឹងនៅក្នុងសត្វទាំងឡាយ បដោសម្មតិសច្ចៈចេញហើយវានៅសល់តែបរមត្ថសច្ចៈនៅក្នុងសត្វនឹងអ្វីដែលជាតួផ្ដាច់ផ្ដិលមិនមែនឪពុកមិនមែនខ្លាទេគឺតួជីវិតិន្ទ្រីយល់ណាគឺជាតួជីវិតិន្ទ្រីជីវិតគឺជាការផ្ដាច់ផ្ដិលជីវិតពាក្យថាខ្លាពាក្យថាឪពុកពាក្យថាកូនគ្រាន់តែជាបញ្ញត្តិ អញ្ចឹងចំពោះបាណាតិបាតលើយើងវិនិច្ឆ័យតាមអង្គទី1បាណោសត្វមានជីវិតអត់មានឪមានជីវិតម៉ែមានជីវិតទេណាអត់មានខ្លាមានជីវិតទេណាគឺសត្វមានជីវិតទី2បាណសញ្ញតាដឹងថាសត្វនឹងមានជីវិតទី3វតកៈចិត្តតាំងគិតនឹងសំឡាប់ទី4ឧបកម្មព្យាយាមនឹងសំឡាប់
ti pram te dan ma ranang sat slap de phie yem no ko pontae neu knong ka samlap na sat mien 2 tae chetana robos yeung yo bokol ko yo chivit ko tol tae yeung banh pruoy phlit teu ve teu trou kho ancheng ve khos pi a khang daem khos pi avai dai samdau yol le khos samdau chivit khnh at nang a khoen khos samdau chivit ancheng ba ka na yeung banh khla mình đây tha vô chỉ vật khẳng đấy thế ạ vì tam on bảo vệ màu chẳng ạ vì tam chẳng ạ còn đây đó là việc plot từ từ kho đó việc kho sầm đầu thứ nhất kho sầm đầu chẳng về mình bên chỉ ba na thì ba thì còn đây về chỉ tu chỉ đặt về chỉ tu chỉ đặt cảm mình ba với nữa tha ở non ở trò non đầy cảm nó trâu bục bục ngọc ấy ăn thì tha ở mình chỉ non đầy cảm chỉ là o đó vì pru vi chỉ tôi chỉ đặt cam tay với mình men chỉ panna thì bát đo tay với mình men chỉ panna thì bát với mình men chỉ non trời giờ cam thế nè mấy nhang tiệt thế họ đi kịp ra ôi sầm tôi sầm lạp bọc cồn cò chẳng sầm lạp bọc cồn cò nẹp prá như bị nẹp prá nè ôi tôi sầm lạp công ty phần này chỉ bát rót mạnh mắng nè đó là bên nẹp sầm lạp ôi tôi sầm lạp công ty tôi sầm lạp kỳ tông tôi quên mình kỳ tông nguyên hết nên à những chân pa na tế ba đang trâu tầm nẹt thì cứ trâu tầm nẹt sập lập đang tầm đó rồi anh nẹt prà này ở trâu pa na tế ba thế bị buộc khó sầm đau bị buộc ao tôi sập lập công ty đó rồi những chân ở quay để chỉ cặp đó đồ bọn nẹt prà cứ chỉ vật công ty để mình chỉ vật ở còn nữa hả rồi là nên à đó là nẹt sập bán sập công ty ở bán tôi sập lập kỳ tông anh ông pơ nâng mua thật đại pa na tế ba tầm nẹt nè nẹt đại đo sập nữa nẹt prà nè cùng nôm mũi công ty nè thế ai đo coi tơ sầm lạp kỳ tông đó về khóc sầm đau chắc cái số thật tát đại pa na thì bạt mà nẹt đại mà nẹt vấn đề tôi chỉ đặt cam nước của mà nẹt thả từng pi nước sắt từng miếng bồng non sầm lạp ở tầng ót nè nè tụ bay chia mình sập đòi ca prà nâng mến bên bên đầu từng miếng ông pơ ba ạ của sao đòi ca chia bạt thế nè ai thuyền nó rụt bán được cái này đó tích thảo ôi tờ mình sạp nó sẽ tờ hủy khuôn mấy này vì cái này tờ rụt bị bà nà tệ bạc vẫn tờ áp xe bát mên rụt nè nhớ lấy nâng ngày đôi chị bạp ở lâu nâng toàn bán sạp nó khả năng cầm riêng sầm lắm có cái chập đã cục để bỏng mạt chỉ vật kê bát này nhớ lấy nâng à bán mùi tiệt ưu tia hò nâng về tràn tay cho lắm chỉ mùi nâng chi vì tần trì mùi ưu tia hò bê dục chân tứ khơi ngơ cơ cơ bà côn sực hì anh ấy bị chửi lầm của anh đó à anh ấy bị chửi lầm cái này đó hãy dừng nước saman tha chỉ chụp bể còn lơ lùm pe bỏ tới bước tới chồng mày anh non trai chỉ cần bắt đầu mình đây tha sống đau chỉ vật ná chỉ vật nâng sập tụ bay chỉ vật nâng dương mình đăng cả đời đôi mà lực lang khẳng đam tha bảnh nhát cứ con trai chỉ cần đã chung một tê tay chế tân na sập lập cứ tu chỉ vì tân tri đại chỉ bỏ làm mặt thế nhé sự khăn là nòng ai ta mình vô là ta nâng vệnh nhật chánh á ná chê tần ná nâng tiền phí nâng tam phất ớt trong sầm lạp nẹ miên côn đôi khí nè ná khla đại cùng phung tây phụ dụt chì mùi ở phục nâng tam phất chê tần ná ớt trong sầm lạp ở phục tế con tay vì miên chi vì tần tì phí phí nâng ạ phí đọc bây dương bọt tù khla với tư trâu ở phục tế khay vật khâu sầm đau á nâng ạ chong bất đạch ả mùi ni tì con tay vì tù đạch ả ni hay đó là bây dương khơi ngơ ngơ cơ bài cô lực khí nâng khơi ngơ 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 khơi tập mùi vậy thấy nhé khơi tập mùi nâng dương kết thai chỉ trục bấy được của chị chào cậu bó sầm đau chỉ vứt nâng mỏng búp búp tâu ôi âu tao con chê tà nạ ọt sầm lạp âu tê cư chê tà nạ bắt đá chỉ vứt thấu dù à chê tà nạ vậy nâng lên chung ngó là dù à tà nâng chụp chung ngó là chăng nị dây tam bò ra mắt ớt miên sầm lạp ớt ớt miên sầm lạp kha ớt miên sầm lạp cháo đấy cứ bắt đắt chỉ vật thấy nhé khi bắt đắt chỉ vật đấy sầm đau chỉ vật na chỉ vật nắng đạt hai bởi chỉ vật nắng chia được bao bốc nắng ai ở non đây cam yol nè nơi chơi chơi khi em mình đắt ở tận nắng ấy mấy có à chú rụp rây nó ọt đăng xe mang tới châu cặp tư xe lạp tư nâng tư dìa nâng tư dìa cắm hay à chú mùi khá nâng ọt chong đôi khá nha ta mô vì dân chạy bà nhạc nâng bò ra mặt ọt đạch cả nà chạy ở việc đắc thà không miên âu không miên khá đề cứ chỉ vật mên bà nhạc đề cứ bò ra mặt nhớ lắm nè đại dân xong sai thà chỉ châu xong sai thà chỉ ấy bân tá cứ chỉ vật nâng tập bọc
nâng à nâng ấy đắc chi vật nâng phần đó chi vật nâng chom chi vật ớ nâng bđ đòi miền ấy tiếp phần nâng sân mình vô chăm su bđ thèm nà miền to ba ôi to ba ta miền ấy vê tê ca sa thiền nà miền tần ta chụp ôi to ba nà ta mình ớt ngón thâu ta to ba ấy nâng à ờ hay miền sầm nu nâng nên miền cái xu yếu ấy tham ăn không bán sỏi để đẹp con đường nó sầm bạc xanh mình à miền tăng vị phật nó phô sản mấy ba sĩ ca hong tôn su lùm cha kru sầm lùm cha kru chui bầm phư thật tá côn sầm lập ở phục mặt đáy đòi vị thi nát đáy mình trừ anh non trầy cam nô anh sầm nu nó có hiện chỉ lom đây miền sầm lập ở phục mặt đáy ắt trơ non trầy cam miền miền cẩn lư bóng tha móng bóng sầm đai móng sầm lấp bạch đai sầm lấp ốp ốp ắt trơ non trầy cam mẹ sầm lấp sát đai ắt trâu pana thệ bát sầm lấp amat từng pi nó có ắt trâu pana thệ bát sầm lấp nẹt đan có ắt trâu pana thệ bát đẻ dương riêng đôi giấy cũng thơ mộc mọ mọ chẳng đâu nè để tha sầm lấp bạch đai ắt trơ non trầy cam bóng triệt thiệp thầm bạch đai cứ to nà ha sầm lấp to nà ha để chi bạch đai sầm lấp miền nẹt để chi ốp ốp ហ្នឹងហើយម្ដាយយតនហាហ្នឹងមានតន្ត្រីកម្មអីអូមានអ្នកហ្នឹងអាមិនបានជាព្រះអង្គប្រៀបអញ្ចឹងតនហាហ្នឹងប្រៀបដូចជាម្ដាយដែលសារម្ដាយតែងតែមានសេចក្តីស្រឡាញ់កូនស្រឡាញ់ជាប់ចំពាក់ហ្នឹងណាណាអាការលោភលន់ការចោទចំពាក់ហ្នឹងដូចជាម្ដាយហើយម្យ៉ាងទៀតឪពុកច្រើនតែមានមនុស្សក្នុងការការពារគ្រួសារ ហើយអាយតនៈនឹងរបស់នំតំណែតំណឹងមកពីផ្សេងផ្សេងដូចអ្នកដែនអញ្ចឹងស្លាប់អានឹងអត់ត្រូវបាណាទេបាទទេនឹងអញ្ចឹងឆ្លើយសំណួរគាត់នឹងថាស្លាប់ឪពុកម្ដាយវាមិនអត់ត្រូវនរកម្មនឹងហើយម៉ែតនហាហើយនឹងអ៊ំមានអ្នកហ្នឹងហ្នឹងអត់មាននឹងបងថាបើសម្លាប់គាត់នឹងហិចបានដល់នៅពៀនហ្មង นั่นน่ะสลับแม่สลับเอื้อสลับสดัจสลับบ่าวฮัดสลับเนี่ยแดนสลับกูนั่งอ๊อดอลน่ะเปลี่ยนบดอยสันติบัดบดอยให้ดออดยลกันกบัดตุกับแม่แม่นน่ะนั่นสิโทปรีเทียบน่ะในนั้นอัตรานันเรกรรมได้มันเน้นทําตรําแต่มันตรึ้ดเด้บ้านบ่นเทียด ហើយគាត់សួរពីខ្លាខាមឪពុកអីហ្នឹងបកហើយមិញហ្នឹងរួចហើយមានអីទៀតហើយអងប្រុសស្រីទាំងឡាយអើយដែលបានព្រោះការសោយអារម្មណ៍សោយអារម្មណ៍យើងបន្តតែទឹកថាតែសុខព្រោះការមិនសោយអារម្មណ៍រយៈពេលទីនឹងជាទីទីហោះសេចក្តីសុខនិងព្រោះការសោយអារម្មណ៍ហ្នឹងដូចជាសម្បោះ